Evet, herkese selamlar değerli dostlarım. Bir led değişimini yapacağız. Görüyorsunuz TV'mizin hali. Yani ekran karanlık. Tamamıyla beyaz gösterici yerine mavileşmiş. Şimdi video hızlandırıyorum. Yani nasıl hızlandırıyorum? Çünkü çok uzun sürecek bunun sökümü falan. Sökmeden ilk önce böyle bir şey yapıyorum. Sonra bittikten sonra bir de içini açtıktan sonraki ledlerin halini size göstermek istiyorum. Şimdi hemen işleme başlıyoruz. Evet, biraz uzun sürdü. TV'mizi söktük. Görüyorsunuz bakın iki tane, yani iki şerit yanmıyor. Sadece bir şerit yanıyor. Peki telefonda tam gözükmüyor ama o şerit de yani beyazlayacağı yerine mavileşmiş. Böyle bu şekilde bir led. Bir de bu televizyonu sökerken biraz duygulandım aslında da. Yani aklıma bir şey geldi. Hani bilmiyorum, siz belki duymuşsunuz, duymamışsınız. Bir tane şey varmış. Eski zamanda bir tüplü televizyon varmış. Bu tüplü televizyon bozuluyor. Adamlar tamirciye götürüyor. Fazla uzatmayayım, biraz uzun da. Neyse, bunlar tamirciye götürüyor. Tamirci söküyor ki, bakıyor ki içinde bir sürü ekmek kırıntısı çıkmış. Şaşırıyorlar tabii. Tamirci tamir ediyor. Sonra baba çocuğuna diyor, bir çocuğu var. Oğlum diyor, bu ekmek kırıntısını niye buraya attın? Diyor ki baba, hani o kemikleri çıkmış siyah kara çocuklar var ya diyor. Onlar baktım çok açtır. Oradan ekmek attım ki onlar en azından oradaki karınları doysun, yani açlıkları gitsin diye. Ben de bunu söktüğüm zaman hakikaten gördüm. Yani biraz, yani de artık o anlamda, yani ben o anlam aklıma geldi diyorum da. Ekmek kırıntısı mı diyeyim, bozuk para mı diyeyim, ne diyeyim, bunun içinden çıktı. Evet, tamirimize devam ediyoruz. Evet, ledlerimizi değiştirdik ama sizin, yani size göre bu hızlı oluyor ama inanın ki bayağı bir uğraştırdı. Sökene kadar, edene kadar ledleri yerinde. Bunu da yaptık. Şimdi son aşama olarak çalıştığı zaman da son etabı size göstereceğim. Evet, görüyorsunuz televizyonumuzun led değişimini yaptık. TV'miz başarılı bir şekilde oldu. Şimdi de müşterimize hayırlı olsun. Yani yaptık, sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Görüyorsunuz. Daha öncesinin arasındaki dağlar kadar fark var. İşte böyle TV'nizin ekranı mavileştiği zaman, böyle sıkıntılar olduğu zaman demek oluyor ki ledlerde sıkıntı var. Onun için ledleri değiştirmek gerekiyor. Ledleri de size önerim, kesinlikle kendiniz değiştirmeyin. Ben bakıyorum bazı insanlar kendileri değiştirmeye çalışıyor. Hani yani eğer anlıyorsan, elin tutuyorsa sıkıntı yok ama anlamıyorsan, yani bu işte tecrübeli değilsen kesinlikle değiştirmeyi önermiyorum ledleri. Bilen bir adama götürüp bir ustanın değiştirmesini tavsiye ediyorum. Yoksa inanın ki ekran çok sıkıntılı. Yani o ekranı değiştirene kadar, edene kadar hatta kare seçiyoruz. Onun için dikkat etmek lazım. Kanalıma abone olun, videomu beğenin. Böyle güncel videolarla sizinle beraber